Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Monūʻia. Potu folofola: Saame 1 veesi 1. Monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi ko e tangata ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. ʻIo, ko e tokotaha ko ia ʻe monūʻia. ʻEiki, fakaʻamu pē ke pehē pē foki ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko au, ke ʻoua te u fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe ʻi ai ha taimi ke u tuʻu ko e fakamoʻoni ki he kau faikovi, pe te u nofo he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ko e fakaʻofa ē kia ko au, kapau te u fai ʻa e ngaahi meʻa ni. Pea ʻoku fakaʻamu ia ke u mavahe mo sītuʻa mei he kovi ko eni. ʻIo, ʻi heʻeku fai pehē, te u monūʻia, ʻe fua pea tupu ʻafaʻafa ʻa e moʻui ʻi he monūʻia mo e tāpuaki mei he ʻAfiona. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he ʻaho ni. Fē pē ha potu ʻoku ke fanongo mei ai e lotu ni, ke tau kau fakataha hono fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke tau fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate. Ko e fakaʻotuamate ko e angahala ia, ko e faikovi ia, ko e nofo ia ki he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Tala mai he folofola, ko e tokotaha ʻoku ʻikai te ne fai ʻa e kovi ni, ʻe monūʻia. Fakafetaʻi Sīsū. ʻOfa ke ke maʻu ha ʻaho fiefia mo mohu tāpuekina, lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē, pea ʻe fakaai he ʻEiki siʻo ngaahi fiemaʻu. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.